بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وخصوص الروح المحفوظ كما يمكن ولا جميع القبور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم zidna ilman. Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih berada dalam keadaan Islam, kerana sebesar-besar nikmat Allah Subhanahu wa taala adalah nikmat Islam dan iman. Kita insyaallah masih memelihara iman kita dan Islam kita. Kerana orang kadang-kadang membincangkan tentang perkara-perkara yang membatalkan wudu, yang membatalkan sembahyang, yang membatalkan puasa dan sebagainya, tapi jarang yang membatalkan, yang membincang tentang perkara-perkara yang boleh membatalkan Islam. Nah, kadang-kadang ada orang yang tidak sedar dirinya sudah batal Islamnya. Tapi oleh kerana dia tak tahu ataupun dia tak sedar ataupun tahu buat tak tahu, maka terjadilah manusia yang berbagai-bagai pendapat, berbagai rupa, berbagai-bagai di dalam dunia ini. Jadi kalau manusia yang tetap dengan Islamnya dan patuh dengan segala yang diperintahkan oleh Islam, maka dia tidak akan berlaku berlainan yang begitu sekali ketara di antara pendapat-pendapat ataupun perkara yang berkaitan terutama dalam hal kehidupan mereka sehari-hari, terutama bagi sahabat-sahabat Rasulullah SAW yang memang telah ditarbiyah. Dan kita tak jumpa baginda sallallahu alaihi wasallam pentarbiyahan kita hanya setahun sekali, yaitu tarbiyah Ramadan. Tapi kesan daripada tarbiyah Ramadan itulah yang kadang-kadang tak sama. Ada orang yang betul-betul mendapat kesan yang setelah Ramadan, setelah itu pun kesannya sangat besar pada dirinya, lalu dia pun meneruskan budaya Ramadan yang diperintahkan oleh Allah. Umpamanya ini puasa 6 dan bulan Ramadan dan bulan Syawal. Saya harap semua dah selesai lah puasa 6 tu. Sekarang sudah 20 berapa gini Syawal. Maknanya ada lagi atau tidak, tapi masih boleh kalau yang belum habis itu habis setelah puasa 6 itu. Dan kalau dia kesannya lebih kuat pada dirinya, dia tidak hanya puasa 6 hari itu, tetapi dia akan menyambung dengan puasa 2 hari seminggu. Hari Senin, hari Kamis berpuasa. Jadi itu tak sama kesan di antara seorang dengan seorang berpulang kepada bagaimana dia menolak ataupun menjalani tarbiyah Ramadan itu. Kerana
Jadi ahli ilmu telah membuat kajian, katanya ada 3 kategori orang puasa. Ada kata puasa umum, puasa khusus, puasa khusus. Jadi masing-masing mempunyai kesan yang berbeda. Jadi mudah-mudahan kesan Ramadan yang kita jalani itu membina badan kita, membina selain daripada membina tubuh, daripada dalam gemuk, dapat membina kerohanian kita untuk lebih mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Allah SWT berfirman dalam satu ayat, wa minan nasi man yashri anfusahum ibtigha'a mardatillah. Ada di kalangan manusia yang sanggup menggadaikan dirinya semata-mata kerana mencari keridhaan Allah. Dia tak ada langsung mengambil kepentingan diri, sanggup mengorbankan ini mardatil yashri anfusahum, mengorbankan diri, mengorbankan dirinya, mengorbankan masanya, mengorbankan duitnya, mengorbankan segala-galanya hanya kerana hendakkan ridha Allah, bukan ridha manusia. Ya. Jadi kita tengok, kalau menengok sejarah, tentulah banyak kita dapati bagaimana orang-orang ataupun sahabat-sahabat Rasulullah SAW yang telah mendapat tarbiyah dari Rasulullah SAW, mendapat didikan dari Rasulullah SAW, mereka sanggup menggadaikan apa saja, sanggup menyerahkan apa saja jika dikehendaki demi untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Satu daripadanya bolehlah saya katakan di sini, di Madinah sampai setelah pemerintahan bertukar kepada kalau pada peringkat permulaannya pun umat Islam memang telah ditarbiyah oleh Rasulullah sehingga sanggup mereka diseksa oleh orang-orang Quraisy, diseksa oleh tuan-tuannya untuk supaya dia meninggalkan ajaran Muhammad. Tetapi tarbiyah yang berkesan itu dia sanggup. Wa minan nasi may yashri anfusahum. Ayat ini ada banyak pendapat ulama, katanya ditujukan kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali oleh kerana ditarbiyah oleh Rasulullah, pada masa Rasulullah diperintahkan untuk berhijrah di malam di mana rumah baginda telah dikepung oleh orang-orang Quraisy. Ya. Dan memang apabila didapati baginda ada di situ, memang mati. Lalu baginda memerintahkan Ali, engkau tidur tempat aku tidur. Engkau tidur di tempat tidur aku. Jadi Ali itu dia tak fikir apa, walaupun dia tahu dia punya resikonya. Kalau nanti orang Quraisy masuk, memang dia mati punya. Kerana orang Quraisy memang sudah mengepung rumahnya dan memang sudah nak membunuh baginda SAW. Jadi apabila Ali menggantikan tempat baginda tidur di situ, baginda dapat keluar daripada surrounded, daripada kepungan orang-orang Quraisy yang dari siang tadi sudah menjaga betul. Tak macam Rasulullah SAW telah diberi ayat oleh Allah SWT untuk menjadikan mereka leka ataupun tidak perasan. Ya. Mereka tak nampak Rasulullah SAW keluar daripada tempat itu. Ya. Jadi
yang kita lihat bagaimana Ali ataupun sahabat mendapat tarbiyah dari Rasulullah, sehingga walaupun pekerjaan itu atau perbuatan itu sekiranya dapatlah orang Quraisy masuk ke rumah baginda, memang dia kena bunuh, karena itu pembaringan baginda dan orang Quraisy membunuh baginda. Nah, ya, jadi kesanggupan Ali menggantikan tempat Rasulullah tidur itu satu pengorbanan diri yang bukan kecil nilainya, nyawa. Nah, ya. Begitu yang lain-lain juga, para sahabat mendapat didikan dari baginda Rasulullah, dan tarbiyah itu begitu dapat membentuk akhlak dan jiwanya, sehingga Abu Bakar As-Siddiq pun ketika di dalam gua ada kalau jengking, ya, kalau jengking keluar dari lubang, jadi dia nak menuju pada kaki baginda, maka Abu Bakar menahan biar dia yang kena, jangan Rasulullah yang kena. Nah, sampai begitulah keadaan didikan baginda SAW terhadap Islam, karena baginda itulah yang membawa Islam. Jadi kalau terkena apa-apa baginda, nanti Islam barangkali dapat diluruskan. Ya, sehingga baginda berpindah ke Madinah. Orang-orang Islam dapat tarbiyah yang cukup mampan di dalam dirinya, dan dia sanggup yashri anfusahum ibtigha'a mardatillah. Tak ada lain yang dia sanggup mengeluarkan duit, dia sanggup menggadai diri, tidak sanggup dia mati semata-mata karena mencari keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, dan ini yang perlu kita muhasabah diri kita, bagaimana untuk mendapat ridha Allah, untuk untuk memastikan bahwa kita tidak dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Di Madinah pun apabila terjadi satu keadaan di mana orang-orang Madinah, anak-anak Madinah, anak-anak negeri Madinah, dia memikirkan bahwa oleh karena dia beranak di Madinah dan sebagai anak Madinah, dialah sepatutnya yang memerintah, yang menjadi ketua. Rasulullah SAW tidak ditinggalkannya, dia juga bersama, dia bagian hal ehwal Islam lah sebenarnya, agama dan hukum agama itu bagi dia. Tapi seorang ada yang berpendapat orang Madinah, dia kata kami penduduk Madinah mengharapkan supaya Abdullah bin Ubay dapat menjadi ketua lah di sini. Ya. Tetapi orang-orang Islam yang telah dapat didikan dari Rasulullah itu, mereka mengatakan bahwa tidak boleh lain daripada Rasulullah yang menjadi ketua. Ketua tidak boleh dua. Ya. Jadi mereka pun tidaklah mempersoalkan kenapa harus Muhammad bukan orang sini, dia datang dari Mekah, dia anak Mekah, bukan anak Madinah. Karena dia juga orang yang fanatik kenegerian. Satu kampung di Sedeli ini harus anak Sedeli, tak boleh orang luar. Rasulullah dari Mekah ke Madinah 480 km, lebih jauh daripada Pineng ke Selangor. Mereka bukan saja baginda SAW seorang Rasul, setelah wafat baginda SAW,
orang berkumpul di Saqifah Bani Sa'adah. Itu parlimen Saqifah. Kalau parlimen atau majelis masyarakat negeri, segala esko berkumpul. Ya. Mereka sekali lagi orang Madinah mencadangkan Abu Ubaidah supaya menjadi menggantikan baginda SAW. Ini giliran anak Madinah. Tetapi orang-orang Islam ataupun pengikutnya ke baginda SAW yang mendapat tarbiyah begitu begitu berkesan, mereka terus mencadangkan Abu Bakar As-Siddiq. Dan sebelum Abu Bakar dicadangkan, Abu Bakar telah mencadangkan Umar bin Khattab. Jadi apabila Umar mendengar cadangan daripada Abu Bakar, dia pun bangun, melenting. Dia kata, selagi Abu Bakar masih hidup, saya tidak patut menjadi ketua. Kalau orang sekarang dia bukan dia tak ada, Umar tak ada. Jadi pada Abu Bakar keputusan masyarakat, keputusan sekolah waktu itu bukan orang Mekah. Abu Bakar juga bukan orang Madinah. Abu Bakar juga datang dari Mekah, bukan anak Madinah. Tapi mereka tak ada pula jadi kecoh. Sampai keempat Khulafaur Rasyidin dilantik bukan daripada anak Madinah untuk memerintah Madinah, untuk berkuasa di Madinah. Ya, itu sebagai contoh, sebagai bahan kita berpikir. Jangan terlalu fanatik dengan kenegerian. Masih anak negeri, ada baru-barunya ada demonstrasi. Ramai juga katanya 8 orang dengan pena, dengan adalah disebutkan dalam YouTube tuh apa yang disebut anak Selangor tak rela. Kalau orang luar campur tangan urusan Selangor, biarlah Selangor. Dia tak sedar sultan dia pun bininya bukan orang Selangor. Nanti dia tak marah pula cakap bininya permaisuri. Orang luar, banyak orang luar yang datang ke Selangor ini dan memajukan Selangor dan menolong orang Selangor. Ya. Tapi satu lagi peristiwa yang paling drastik ialah ketika seorang Panglima Agung Jenderal Khalid bin Walid namanya. Dia tengah berperang di satu peperangan. Tiba-tiba Umar bin Khattab yang menjadi khalifah pada waktu itu, Umar bin Khattab dan pimpinan tertingginya telah bermasywarat lalu berkeputusan supaya Khalid bin Walid dilucutkan jawatan. Khalid bin Walid supaya letak jabatan diganti dengan Abu Ubaidah. Tengah berperang nih, jenderal. Lalu surat daripada Khalid bin Walid dibaca. Saudara daripada Umar bin Khattab, saudara Khalid bin Walid, dengan ini majelis tertinggi memutuskan Anda harus letak jawatan daripada jenderal.
yang Anda sandang sekarang, dan digantikan dengan orang bawahannya. Khalid menerima surat itu dan terus dia berperang. Tak ada pun komplain, tak ada pun dia rasa ya aku teruskan juga, aku ada rancangan yang macam-macam. Tak ada. Dia tak cakap begitu dan dia terus serahkan kejenderalannya itu kepada orang yang dicadangkan oleh pihak PBB. Patutnya menjadi contoh. Orang Islam memandang bagaimana sehingga Islam boleh berkembang dan maju dan menang dan sampai kepada kita hari ini mendapat Islam adalah daripada keadaan-keadaan sejarah yang berlalu. Ya. Jadi ramai juga lah yang jumpa Khalid yang lapor saya, aku menyokong, aku di belakangmu tanpa syarat. Aku menyokongmu tanpa syarat. Kau jangan tak jawab. Tapi Khalid seorang yang sudah mendapat didikan, mendapat tarbiyah dari Rasulullah SAW. Dia tak patuh. Dan dia terus berperang sebagai serdadu biasa, sebagai askar biasa. Itu boleh. Pasal kita tak ada tarbiyah. Tarbiyah ataupun liqa dalam bahasa Arab kadang-kadang disebut juga usrah. Orang-orang harakah, orang-orang perjuangan pergerakan Islam sepatutnya sekurang-kurangnya sebulan sekali mereka berkumpul usrah, didik diri. Ini kadang-kadang ada jadwal usrah tapi tak mau datang. Macam mana nak membina dirinya supaya dia betul-betul dia dapat seperti mana yang disebut dalam ayat yang mula-mula saya baca, wa minan nasi may yashri, orang yang sanggup mengorbankan kepentingan dirinya demi untuk keridhaan Allah. Ya, cukuplah untuk pembukaan dari kita. Penafsiran kita mengikut tanda saya ini kita sampai ayat 59 hari itu. Betul? Surah An'am. Dan hari ini kita mulaikan dengan surah ke-60. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa huwallazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Thumma yab'atsukum fihi liyuqda ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت Ini pun ayat ini menceritakan tentang keadaan manusia, ya, dan bagaimana kekuasaan Allah mengatasi segala kekuasaan atau kehendak manusia. Ya. Jadi tidak ada yang mengetahui sesuatu pun yang akan berlaku kecuali Allah SWT. Ini pada ayat lalu kita bincangkan tentang kehidupan manusia ini. Tidak ada siapa yang tahu apa akan berlaku esok pagi terhadap kita, ataupun tak ada siapa yang tahu anak yang
yang dihamilkan oleh seorang wanita itu bila akan lahir ataupun sama ada laki-laki ataupun perempuan pada perayaan awalnya. Tapi sekarang ini tidak ada boleh tengok pula, boleh scan, tahu anaknya laki-laki. Itu kemajuan sains yang juga ilmu itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa alladzi yatawaffakum bil-lail. Allah lah yang mematikan kamu pada waktu malam. Mematikan maknanya menidurkan. Kamu tak tahu apa-apa. Bila dah tidur, sebelum tidur tu masih ingat, masih fikir-fikir so nak buat apa. Saat tidur langsung tak ingat apa-apa. Samalah dengan mati. Dalam istilah ini disebutkan Allah lah yang mematikan kamu, yakni menidurkan kamu, dan Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan di waktu siang. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Apa yang kamu telah lakukan tadi semuanya Allah mengetahui. Summa yab'atsukum fi, kemudian pada waktu siang itu kamu dibangunkan semula. Bila dah dimatikan malam, waktu siang dibangunkan untuk menghabiskan tempoh ataupun umur yang ditetapkan. Dari ditetapkan nak menghabiskan sisa. Ada orang kata makin lama makin bertambah umur. Ada yang kata makin lama makin kurang umur. Kedua-duanya betul. Bertambah umurnya dari segi bilangan, kurang umurnya dari segi baki ataupun sagi baki umur yang ditentukan Allah. Karena Allah beri umur seseorang itu tetap. Daripada manusia ini dikandung dalam rahim, sudah ditentukan berapa umurnya, 60, 70, 80, 10, dah tentu. Jadi kita dibangunkan siang tu untuk menghabiskan tempoh ataupun baki umur kita yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala itu. Summa ilaihi marji'ukum. Setelah selesai cukup tempohnya, kamu akan dikembalikan, dikembalikan kepada Allah. Semua orang pun kata kembali kepada Allah atau kembali ke rahmatullah. Dan dah sampai masanya dikembalikan kepadanya. Summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kemudian kamu akan dibentangkan, akan diberitahukan, akan diperjelas, dinyatakan tentang apa saja yang kamu telah lakukan semasa hidup. Jadi segala perkara yang kita lakukan semasa hidup tidak ada yang tertinggal, kesemuanya akan dibentangkan, akan diberitahukan oleh Allah SWT untuk menerima balasan, menerima kalau sekiranya perbuatan ataupun amalan kita itu baik, maka akan dapat balasan baik. Jadi Allah SWT berkuasa mencabut nyawa seorang dengan cara menidurkan saja dan tidak mematikan. Maknanya nyawa dah tak ada. Ada lagi dia ada punya embus turun naik, tapi dia seolah-olah mati, tak tahu apa-apa. Hal itu dilakukan pada waktu malam karena biasanya pada waktu malam nak manusia tidur. Cuma sikit-sikit aja lah manusia yang malam digunakan untuk bekerja. Kalau dia shift,
Allah kata dalam surah yang lain, wa ja'alna al-laila libasa, ja'alna an-nahara ma'asya. Allah jadikan malam kamu berehat, tidur, dan jadikan siang cari makan. Bukan saja manusia, binatang-binatang juga tidur malam. Rimau yang buas tidur, dia cari makan siang. Ada juga kucing, ada juga dia jaga siang, jaga malam, tidur siang. Ada binatang yang begitu. Tetapi keseluruhannya Allah menjadikan malam itu gelap gulita, maka malam itulah dijadikan untuk berehat, tidur. Karena kalau siang malam, walaupun malam dia dah terang benderang, tak ada kalau tak tidur, dia tidak akan boleh siang malam bekerja terus 24 jam, sambung 24 jam lagi, mati. Tak letak. Karena menyalahi kebiasaan tabi'i. Allah jadikan malam untuk kita berehat. Walaupun ada kalinya mereka tidur di waktu siang, dan tidurnya seorang itu seolah-olah dia mati, karena Allah telah menghilangkan segala perasaannya yang menyebabkan ia tidak dapat berbuat apa-apa, malah badannya pun tidak dapat bergerak-gerak. Karena tidur, apa dia ingat? Dalam satu kitab, dalam Hasyiatul Jamal, disebutkan bahwa dalam jasad manusia terdapat 2 macam roh atau nyawa. Ini untuk pengetahuan kita ya. Satu dipanggil ruhul hayat, yaitu nyawa yang menghidupkan manusia. Dia tidak akan keluar dari jasad melainkan semasa seorang itu mati. Itu namanya ruhul hayat. Satu lagi ruhut tamyiz, maksudnya nyawa yang membezakan, dan dia kadang-kadang keluar daripada jasad semasa seorang itu tidur, tetapi dia hanya berpisah untuk sementara waktu saja, dan dia berkeliling ke alam mimpi serta melihat berbagai-bagai impian, kemudian kembali semula ke dalam jasad ketika seorang itu terjaga dari tidurnya. Itu namanya ruhut tamyiz. Itu mengikut pendapat ada satu kitab dalam Hasyiah Al-Jumal. Ya. Cari coba dalam website coba tulis nama kitab tu, mana tahu ada dalam satu tafsir Al-Baydawi. Baydawi ini satu tafsir besar. Ada menyebutkan tiadalah anak Adam itu mempunyai berapa banyak roh, melainkan satu roh atau satu nyawa saja. Dan anak Adam tersebut berada dalam 3 keadaan, yaitu berkeadaan jaga, berkeadaan tidur, atau berkeadaan mati. 3 macam dia boleh terjadi pada manusia. Sama ada dia jaga, dia tidur, atau dia mati. Tapi rohnya cuma satu katanya. Semasa seorang itu jaga, menunjukkan rohnya mempunyai hubungan yang sempurna dengannya secara zahir dan batin. Tetapi semasa seorang itu tidur, rohnya hanya mempunyai hubungan secara zahir saja. Dan semasa seorang itu mati, rohnya telah terputus hubungan dengannya, baik secara zahir maupun batin. Habis dah keluar. Masa tidur masih ada, tapi zahirnya saja. Allah mengetahui amalan pekerjaan yang kamu lakukan semasa kamu dalam keadaan jaga. Ini kebanyakan berlaku pada siang hari, sama ada
amalan itu yang buruk ataupun yang baik kesemuanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi malam hari biasanya digunakan untuk bekerja, untuk mencari nafkah, untuk mencari kepentingan diri. Malam kalau ada hidup lagi ataupun kalau dia tidak tidur, dia jaga di waktu malam, digunakan untuk beramal ibadat, untuk mengerjakan apa-apa perkara-perkara yang sunat dikerjakan di waktu malam, terutama sholat. Karena kalau sekiranya tarbiyah Ramadan itu memang berkesan kepada dirinya, maka pada pentarbiyahan itu setiap malam ada mengerjakan sholat tarawih. Selepas habis Ramadan, mereka akan meneruskan budaya Ramadan itu dengan sholat tahajud, sholat hajat, sholat tasbih dan sebagainya. Dan manusia itu setelah diberikan pada waktu siang itu untuk menghabiskan umurnya, digunakan umur yang masih tinggal itu untuk mencari rezeki yang halal, untuk berbakti kepada Allah. Karena tiap-tiap orang itu ditentukan ajal kematiannya, saatnya tidak akan dimajukan, ya ditambah atau dikurangkan. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila sampai tempo yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala itu, maka mereka tidak lagi akan ditambah ataupun dikurangkan walaupun sesaat. Sampai aja masa dia akan diambil. Sama ada dengan cara biasa, dengan cara mengejut, dengan cara eksiden, dengan cara jatuh kapal terbang, berbagai-bagai cara. Tapi bila sampai tempo itu, mereka akan kembali kepada Allah. Karena dengan tekadnya ayat ini menyatakan summa ilayya marji, summa ilayhi marji'ukum, kemudian kepadanya akan kepadanya, yakni kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka akan dikembalikan. Jadi cara kembalinya itu ialah dengan cara mati. Bila mati, dia katakan dia kembali. Dia kembali ke rahmatullah. Itu dia kata Batu Nesan sana, kembali ke rahmatullah, tanggal sekian-sekian, kembali, maknanya balik kepada Allah. Dan apa yang akan berlaku, itu termasuk perkara-perkara yang baik, perkara-perkara yang hanya Allah saja yang tahu, dan hanya kita diberitahu melalui melalui hadis-hadis Rasulullah tentang apa yang akan berlaku di akhir kiamat, tanda-tanda akhir kiamat, dan apa yang akan berlaku pada kita, kan semuanya diberitahukan. Cuma kita saja kadang-kadang walaupun sudah diberitahukan, berbuat baik akan dibalas baik, tapi dia kadang-kadang terlupa, dia buat juga kejahatan misalnya. Walaupun dia tahu nanti di akhirat akan dibalas jahatnya, akan dimasukkan dalam neraka, tapi mereka seolah-olah mereka tak begitu yakin tentang adanya hari akhirat itu. Kalau dia yakin bahwa akhirat itu akan ada, maknanya manusia akan dibangkitkan semula dan akan diperkirakan semula segala perkara yang dilakukannya, nescaya mereka tidak akan melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasal dia tak yakin, itulah maka dia buat juga apa yang sepatutnya Allah Subhanahu wa taala tidak suka ataupun tidak ridho kita melakukan. Ayat yang ke-61,
wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang berkuasa di atas segala hamba-Nya, segala manusia, segala apa saja selainnya. Wa yursilu alaikum hafazah, dan dikirimkan pemelihara atau penjaga-penjaga, yaitu malaikat-malaikat yang menjaga kamu. Kita ni sebenarnya dijaga oleh malaikat. Sehingga bila mana seorang itu didatangi saat kematiannya, idza jaa ahadul maut tawaffathu, maka utusan kami mengambil nyawanya, yaitu malaikat Israel. Dia datang, tak boleh nak dibincang, tak boleh nak ditangguh. Bila dia datang, siapa tu? Saya Israel. Aku dah sampai masa tu. Dah sampai masa. Dia tak boleh nak disuap. Tolonglah saya 2 tahun lagi. Saya kasih setahun 10 juta, ataupun 1 juta setahun. Boleh? Kalau boleh, orang-orang kaya, orang-orang yang jutawan tu tak mati-mati. Pasal dia suap malaikat. Tapi malaikat hanya menerima perintah Allah. Ya, kalau Allah kata ini sebulan-sebulan dan sampai masanya dia akan ambil nyawanya. Walaupun dalam satu saat itu beribu-ribu atau berjuta manusia, dia boleh mengerjakan. Maka utusan kami, ini ada berbagai-bagai pendapat. Ada yang kata Israel itu dia punya leader, dia punya ketua, tapi di tangannya berjuta-juta. Ada juga yang kata, ada seorangnya, tapi dia boleh dalam masa yang sama dia buat, walaupun tak jauh, walaupun dekat. Kerana dia jenis yang bukannya jenis macam manusia, nak pergi ke satu tempat dia kena berjalan. Ini tak payah. Ya. Jadi ayat ini menyatakan tentang kekuasaan yang ada pada hamba itu hanya terhad. Kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala mengatasi segala kuasa hamba. Apapun manusia lakukan, dia tidak akan dapat mengatasi kuasa dan kehendak Allah. Manusia hanya boleh berikhtiar. Kalau dia sakit, dia boleh ke hospital berikhtiar. Tetapi kalau dah sampai masanya, dia makan obat pun mati. Dan bila sampai masanya itu dikirimkan malaikat yang akan mengambil nyawanya. Wahum la yufarriqun, dan mereka para malaikat itu tidak pernah lalai akan tugas-tugas yang diberikan itu. Malaikat tak pernah lalai tugasnya. Padahal dia tak tidur, tak makan, tak minum. Yang kita kadang tertidur, lupa dan sebagainya. Pada ayat 61 yang berbunyi wa huwal qahiru fawqa ibadihi, yang maksudnya dan dialah yang berkuasa atas segala hamba-Nya. Allah berkuasa penuh untuk melakukan sembarang apa yang disukainya, yang dikehendakinya terhadap hamba-hambanya. Dia boleh mengadakan dan mentiadakan, boleh menghidupkan dan mematikan, boleh memberi pahala dan memberi siksa, dan demikianlah seterusnya. Jadi manusia hanya yang pentingnya dia mencari keridhaan Allah, supaya dengan keridhaan Allah itu Allah akan memberikan balasan yang baik atau balasan surga. Ya.
Di antara tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaan Allah itu ialah adanya beberapa malaikat yang bernama hafazah. Tugas mereka ialah menjaga tingkah laku manusia, tingkah laku semua anak Adam yang merupakan kebaikan dan kejahatan, ketaatan dan maksiat, baik dengan perbuatan maupun dengan percakapan. Semuanya ada yang memelihara, tetapi bukanlah maknanya dia itu bila dipelihara dia tak boleh buat jahat. Karena manusia diberi oleh Allah SWT akal. Akal itulah yang membuat ketentuan, yang memilih nak pilih A ke pilih B, pilih B ke pilih P. Jadi berakal supaya dapat memilih. Walaupun dijaga, dipelihara oleh para malaikat. Setengah pula mengatakan tiada manusia dijaga oleh dua orang malaikat, seorang di kanan yang menulis segala kebaikannya dan seorang di kiri menulis segala kejahatannya. Ada juga yang mengatakan itu. Tetapi benda-benda gaib ini yang kita manusia biasa ni hanya perlu yakin bahawa ia ada. Tentang dia di mana, di kiri ke di kanan ke dia, itu bukan soal kita. Tetapi dia ada menulis, merekodkan perbuatan manusia. Cara mana dia rekod? Dia tulis dengan pen ke, pulpen ke, dengan pensil ke, tak perlu nanti. Tak perlu kita nak siasat. Dan kalau mengikut kemajuan saya ini mungkin hanya dengan macam graf tu, bila buat baik dia ada satu horizontal tengah tu, katakan ini yang normal, tak ada apa-apa, tak ada dosa lah. Yang bawah ni dosa, dan yang atas pahala. Jadi jarum ni ataupun kalam, nun wal qalami wa ma yasturun, dalam Quran tu nun huruf betul. Allah saja yang tahu apa makna nun tu. Nun makna nabi ke, makna tapi nun saja satu huruf. Tapi depannya wal qalami wa ma yastur, demi kalam, pen ataupun atau apa saja, wa ma yasturun, dan apa yang kesan yang ditulis, yang terkesan daripada. Jadi kalau kita tengok pada graf tu, kalau cara graf begitu barangkali dia akan bermula di tengah, lalu dia akan berjalan mengikut perjalanan manusia. Kalau dia buat baik, maka dia ke atas. Sebelah atas ni bagian baik, misalnya dalam buku itu. Ini cuma untuk kita faham. Yang sebenar-benarnya Allah saja yang tahu. Untuk kita dapat faham, coba kita bayangkan dulu satu graf begitu yang ada satu horizontal, satu garis panjang, sebelah atas ni pahala P, sebelah bawah B, dosa, T. Jadi pen ini akan berjalan. Manusia itu buat apa? Dia akan ke atas kalau baik, kayak yang dibuat baik. Kalau yang dibuat baik, terlalu baik, tinggi, panjang dia punya gerak. Kalau baik sikit aja, dia akan berjalan terus lah, sebagai mengikut pergerakan manusia. Kalau yang dibuat tu jahat, dia akan ke bawah. Pena tu, dia dan ianya tidak boleh dipadam, dan dia akan diterjemahkan besok di hari akhirat, akan dibentangkan apa yang dikatakan tadi. Allah SWT akan mengkhabarkan, akan membentang semua. Dalam dunia ini pun benda macam itu boleh dibaca. Orang dalam penerbangan itu ada yang bila dia boleh dibaca, yang tahu baca, yang kita yang tak tahu baca tu cuma nampak apa ni macam garis-garis, tapi sebenarnya boleh dibaca. Orang di hospital tu
nyawanya ataupun dia punya pernapasan tuh kadang ke atas, kadang ke apa dokter dia boleh baca. Oh ini dalam hati tahu. Nah, ini belum laku. Dia punya perjalanan pernapasan tuh macam itu. Nah, sekurang-kurangnya lah kita lihat bahwa segala apa yang kita lakukan itu akan direkod dalam bentuk yang Allah SWT saja yang tahu.